Þarftu að láta gera við tæki þitt? Við bjóðum upp á ókeypis greiningu. Engar símtalar eða ferðir, við sækjum beint að dyrum þínum og skilum. Áður en við gerum við sendum við verðtilboð og höldum áfram aðeins með samþykki þínu. Einfalt, gagnsætt og faglegt. Tengill í lýsingunni. Þegar þú ert að skipta joystick á PS5, fylgdu þessum skrefum til að tryggja að ferli gangi snurðulaust fyrir sig. Fyrst þarftu að safna saman nauðsynlegum verkfærum, sem eru skrúfjárn, nýr joystick og aðgang að internetinu fyrir leiðbeiningar ef þörf krefur. 1. Slökktu á PS5 og af tengdu rafmagnsleiðsluna. Þetta er mikilvægt skref til að tryggja öryggi þitt. 2. Notaðu skrúfjárn til að opna ofan á PS5. Þetta getur verið flókið, svo vertu viss að fylgja leiðbeiningum í handbók fyrir PS5 eða leitaðu að leiðbeiningum á netinu ef þú þarft aðstoð. 3. Þegar þú hefur opnað PS5, leitaðu að joystick tengingunni. Þetta er venjulega staðsett á móðurkortinu. 4. Disconnect the old joystick from the motherboard carefully. Vertu viss að ekki skaða önnur tengi í ferlinu. 5. Taktu nýja joystickin og tengdu hann við móðurkortið. Passa þarf að tengingin sé örugg og rétt. 6. Þegar þú hefur tengt nýja joystickin, settu ofan á PS5 aftur á sinn stað og skrúfaðu það fast. 7. Tengdu PS5 aftur við rafmagn og kveiktu á henni. 8. Pröfaðu nýja joystickin með því að fara í stillingar í PS5 og athuga hvort hann virki rétt. 9. Ef joystickin virkar ekki, getur verið að þú þurfir að fara í gegnum ferlið aftur til að tryggja að allt sé rétt tengt. Ef þú lendir í vandræðum, skoðaðu ókeypis greiningu, Sækja og skila þjónustu sem boðið er upp á hjá mörgum viðgerðarþjónustum. Þær geta hjálpað þér að leysa öll tæknileg vandamál sem koma upp. Verðtilboð fyrir viðgerð getur verið breytilegt, en það er mikilvægt að fá mat á vandamálinu áður en þú ákveður að skipta joystick eða í önnur viðgerðir. Þarftu að láta gera við tæki þitt? Við bjóðum upp á ókeypis greiningu. Engar símtalar eða ferðir, við sækjum beint að dyrum þínum og skilum. Áður en við gerum við sendum við verðtilboð og höldum áfram aðeins með samþykki þínu. Einfalt, gagnsætt og faglegt. Tengill í lýsingunni.